pen o'r eiraid ddisglau'r wen, hon fi yn arwain doethion drud dros yr anialwch tywyll di. Welid i'r golau dros y byd, henon disgleirio dair o hyd. Hwn yw y golau welwyd gynt, gan y bugeiliad ar ei hynt. Glywyd i'r neges yn y gwynt, heddiw'n cyhoeddi megis cynt, gan wyd gwaredwr